pannuga vees hoiaks. Tegi naljast ja isegi ei pasta naljast. Minul ei ole midagi vaja, ärge minu lapsi jumala eest tunda. Aga kalud, lapsed võiksid elada nii, et meil on nüüd lapsed kasvavad, et nendel on see põhjendus võimalus. Et jah, võibolla mingi põhjus on tundi harjunud ja teatud kontekstis ei ole seda midagi halba. Eks ole, maa saunas peadki olema niimoodi, et sa võtad ühes katlas kokkikuga kuuma vett, teises katlas võtad külma vett ja pärast kõlled on nagu seda kõik ajaloosid, on ju. Saad äge. Aga kas räägitakse juba sellest kogukonna tunnetusest ja kogukonna hoidmisest, et te tulete siit Tallinnast või nüüd lähete Võrumaale, aga kus on Võrumaal ise inimesed, on äkki kõik on naabri üle olla vanna ja... Mitte me ei lähe ilmiseks Tallinnast. Karol on meil Tartus. Kõik meie ehitajad on Pärnust ja Pärnumaalt. Tallinna linnast on meil ainult operaatse Tallinnast. Ei ole midagi meil. Aga tegelikult kogukondid on erinevaid. On väga erinevaid. On muidugi seda, et me enam ehitama ja ühel, et kui naabrime kutsada võitab, et mina näen, et mul hakkab kes ehitaja õhtul hakkab uudiku saada, mis on vaikus majas ja ei kuuri ja ei koli sinne. Ja no muidugi, et teile öelda, et see on päriselt ainult kolm päeva, et me oleme ära au sõna on ja me näed siin isi tema nelja lapsega seal väga vajastada välja juba. Ei võite. On, muidugi on üks mingi. Aga on ikkagi ka sellised kogukondi, et ühesel müüdist on väga kohe näite. Meil oli mõni nädal tagasi. Oli selline saade, mille me tegime Kohila valla, Rabivere külas. Ja kui me ütlesime, et tead, me tuleme vaatama, et vaatame, mis me teha saame, sest tegelikult on kirja kirjutatud kogukond. Kohalikud noh, töötajad, küla inimesed kirjutasid meile kirja. Siis me läksime vaatama. Juba olid nad autodega seal, juba, mis me saame teha, hakkasid kohe saabuma kirja. Nii, kui te tulete, meie anname eelmine seda teha, siis me võime seda teha. Kui teil midagi vaja on, siis helistage, olke teada, olke märku on. Ja siis, kui me lõpuksime kohale jõudsime, siis oli niimoodi, et külavanem Allan, Ardo kaevasid meil septikumaasse, tegid riiulid, naised olid meil kohtide ja võileidadega kogu aeg võtteplatsid. Päris inimesed ekka sattusid või? See on rohkem kui töötajad. Et siis see kõik oli nagu, kõik oli inimene siiras ja tore ja juba kui me seal olime, et kui teie nii neljad võttu ära sõidate, siis reede hommikust hakkame meie kohe kööki remontima kohalikud külahendused. Juba nad saatsid meile nädala pärast pildid, oligi töök valmis. Kõik uus mööbel, nad olid kõik need asjad leidnud annetusse. Aga nad ei olnud ka sama, ma olin käinud niimoodi kreditkaardiga poes ja need asjad kõik kohtnud. Lihtsalt sellised kohti on maa, sellised kogukondid on maa. Laksutavad selle normaalse käitumise peale vaata, tegelikult see peaks ütlemegi, et see on absoluutne miinimum. Eestis